Mailaul tähendab, et on maikuu, on Tartu ja on autorilaul. Lepatriinu, Joel Havea, Tartu Erinevate Tubade Klubis, Priit Strandberg, Maimu Jõgeda, Trüki ja Paberimuuseumis, Puuluup Genialistide Klubis, Mick Pedaja, Eeva ja Villu Talsi, Silver Sepp, Tartu Jaani kirikus. Autorilaul, igal ühel on isiklik, nagu igal ühel on isiklik side erinevate ruumide või vaimsustega.